Neli Bini Seven along arni kangsam birta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Dimapur Nagaland ahoi along pini Nihang Karbi Rongsopi along weekly bazar kangpupon. Pini labangso ahithi along kachepaduk lapen kedothip abangphu Bipul Tisso lapen Thansing Timung alanglitum kachepaduk ajoinesi labangso abazar ingpupon ongno puta ladak kachojor kachola dukani atum ta ningjepon. Lapen labangso abazar jasemet pen border along pachingthur nangpu pen mathasi Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang si keche mate kacheranmi aphan tangka maha ta kipi pusi ladak kedoni atum ta pherangke karju ahut than pachinidun. Lapen pini labangso amei along aluhi sarpo aman pen nangkachetongdun KAAC Johnny Timung arideng pensi labangso Nihanglangso a-weekly bazar ingpuponlo. Lapen labangso amei along penang an akethe keding atum ta chetongdun. Lapen labangso abazar kibiponverji arni ke Friday arni puta nangpachinidun. Lapen MAC Johnny Timung kaningje ateng ke labangso Nihang Karbi Anglong rongsopi alongle tame prapjin pen patta longdappo puta mei along ningjepon. Lapen puthot labangso abazar along kevangjilang arni ke market shed ta kimponpo lapen kejun alang aphan ta boring ta eponpo puta mei along ningjepon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Bisenji, pu atheng. KSA, ni phan lo. Inghoi ban aphrang ban ikdana. KSA General Secretary Desai Teron. Lapen media korte do Karbi Anglong kelang ne, alangli anke pachinine ta cholo, Karbi Anglong rat chini lalo, lasi. Nathan kangpupon amei along alohi sarpo aman apang apeng pen nangchetongdun Karbi Anglong along ining chethekong ingtangkring nilibong alangli Lumbajong MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along MAC khibom Johnny Timung, pendet Board Chairman neli jirpo Sundor Sing Kramsa, pendet VDC Chairman Simeon Rongphar, pendet Karbi Lo Charli Asong akongchunbang Teron Sangho, pendet nelitum Karbi Lo Charli Asong along songja barim akongchunbang barim Edward Bey pen chenglok, jirpo Rustom Lekthe, pendet neli jirpo mate rider group pen nangchetongdun nelitum ha pari surap petlo alangli pen ke Sam Bey, Violet Beypi Baideo, pendet ke birta pachethak abangphu neli jirpo mate neli ongsarlo Bikrom Teron pen chenglok neli jirpo Dan Ronghang, pendet pini labangso hithi kepaman amei arni along chetongdun mate labangso Nihang rongsopi along kaboche kaprek kaprek alongri mate kaprek kaprek adim aklong pen vangsi dak hem rit nangkachoboche pen hem rit nangkachikim mate labangso amei mate labangso ahithi kepangtangji pu pen nangkachetongdun arat do-an aphan kechengsi neli non kevangji Ingraji ningkan kimi pen Christmas akardom nanglitum aphan pajir-iklo, kardom. Choro nangji Bipul Tisso pen Thangsing Timung kachepaduk krim pen ajoine alanglitum pini labangso Nihang rongsopi sar kanghon pen patta ta mo choklap longlap pusi ning phedam binong ako longvekji. Lasi laso bojar ta thirthipji. আৰু ইয়াত আজি এই বজাৰ ইনগ্ৰেশ্যন কৰি দিছে, ইয়াত গোটেই মাৰ্কেটটোন আহিবলগীয়া দিনত মানে পুৰা, বৰ্তমান যিটো এনেকা এতিয়া আৰম্ভণিৰ পৰা ইমান ধুনীয়াকৈ মাৰ্কেটটো বনাইছে, কিন্তু আৰু নেক্সট আৰু 1-2 বছৰ ভিতৰত গোটেই বিল্ডিংখিনিও মানে মাৰ্কেট ছেটখিনিও পাই যাব। আৰু এইখিনিত এই পানী, খোৱা পানী অসুবিধাৰ কাৰণে সোনকালে অতি শীঘ্ৰে মই এইখিনিত, কি ক'ব, এইটো এইখিনি বৰিং, মাটি বৰিংটো, পানীৰ কাৰণে বৰিংটো মই বহাম। মই আজি এই স্পেচিয়েল কৰি দিছে যে অহা বছৰ ভিতৰতে পানী বৰিং মই অহা বছৰ, মানে এই বছৰটো নাই আৰু 2 সপ্তাহও নাই, এই কিমান আজিতো 20 তাৰিখ, 10 দিন হে, 11 দিনহে আছে আৰু এই বছৰ, সেইকাৰণে অহা বছৰ বুলি কৈছে। অহা বছৰ ভিতৰত, সেইকাৰণে অহা বছৰ ভিতৰতে ফেব্ৰুৱাৰীও হ'ব পাৰে, মাৰ্চো হ'ব পাৰে, এপ্ৰিলো হ'ব পাৰে, কিন্তু অহা বছৰ ভিতৰতে 100% পানীৰ ব্যৱস্থাটো কৰি দিয়া হ'ব। সেইকাৰণে মই যাতে এই মাৰ্কেটখন যাতে এষ্টাব্লিছটো মানে আজিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কিনে যাতে আহিবলগীয়া দিনত ভালকৈ যাতে উইকলি মাৰ্কেটটো হয়, তাৰে মই ভগৱানৰ ওচৰতে প্ৰাৰ্থনা কৰি ako ning thedamlo, je laso atovar market abangke, hithi abangke thirthipji aphan, dansi kangdangthuji aphan kethithuji aphan lapen media korte atum aphanta pini bangso market pachethangthuji aphansi penke neli alangtum aphan choningrilo, lasi neli lamthe la-an than masing ton hol kardom. Officially inauguration of Nihang Karbi Rongsopi weekly market. Hithi isi pen pini bangso Friday arni kedo bangso hithi pini pen neli amen tar masing puponpo je kevangjilang arni dan laso hithi pini kangpu pen kevangjilang arni dansi kangdangthu kethithuji aphan lapen success ji aphan anam anu hirjume hang pensi la neli bangso ingpulo pu amen tar masing tang kipo. Chorolo akehai Johnny Timung, nangli nelitum Nihang Karbi Rongsopi weekly market inaugurate apot, lapen chorolo. So, ajai meklong acherap don akehai Kesap Timung, Simeon Rongphar, pen danglok kaprek kaprek atum aphanta chorolo, nanglitum. Laso historic event along nangketong dun thek apot nanglitum aphan chorolo, laso ahi future along. Anto se. Ini nangtum ke pas tanglo ma ho? Oh, ke pas. Bangso bojar bidun ke nangtum ahin ke betul betul. Nangtum ahin abang ke labangso bojar ke lakum itu kan. Kachiputot, kachipusip, kachorsar alam, kachepangjar dolo. Bonsita non kevangji mate jong achiklo niphai kre-throksi arni James Hanse keja APHLC kimi kesengji aputhak abangke WKSA atum kopi apotsi James Hanse abe kedun thurong ma, kopine arlo arlo thedung agim doma. Mate kachedon thurong aputhak Karbi Anglong Sarlangdo kacheroktok thekre set arat atum kamunthi keparsik dun nangji kenangsot. Alanglo, athe pini tu Sunday bojar ta do kedo he. Apu-an pote athe Karbi atum ke lahai kejor dun pini kekomsom mati. Non dak ke methang hem ke bang. Satu, dengan an long solo la ilitum aphan, sumit, Karbi akhei aphan, beha bepar mati, kosni kuri aphan bonan plan lo. Laso aputhak nangli, sila betul. Laso aputhak. Nangli, nangli aphan. Ke choro nangpo la sar aphan, ke Tuliram sar aphan abang ke, nelitum ahin abang ke, dak Rongsopi ahin pen ke, choro lo. Athe, chuning la, non hithi pandet kali lo longle kota ahin, line pu ini facility ta, itum aphan iko puta chak lo. Longpo pusi, itum aphan, choro pa pu. Council boni ha. Kedo kopi abojar amen lo ladak ke? Ladak abojar ke pini son Sukrobar. Sukrobar arni si. Sukrobar arni si. Lapen nanglitum ladak hithi along nanglitum ta kulat achobidunji pu adim cheraidun-etlo ma? Nelitum cheraidun-et. Ante labangso kulat adim anghoi nangkepek komatlo nanglitum aphan nangkepek ke? Ladak nangkepek ke pini Hansing Timung pen Bipul Tisso si nelitum aphan nangkepeklo ladak adim abang ke. Kalang ma? Oh. Lapen nelitum arjulonglo, ladak nanglitum aphan kerengji avarsai, beha bepar kachoklemji avarsai, council pen akethe akeding atum si nang-erapdun pu ahoklo ma? Ahoklo sir. Komatlo nang-erap ke? Pini Tuliram sir si nelitum aphan nangkerap-iklo, nangpilo nelitum aphan hedi. Kalang. Laso kerap-ik ke. Kopipi ahan lo, varieties ahan do ma? Mate ladak ke han ke bandha kobi do, alu do, anke bean do, anke sorghum do, bokbok, anke piyaj, rosun, alu, la-an lo sir. Te ladak nanglitum bang ko-an lo laso ahithi along kachoklemdunji pu sir nanglitum aphan nangkerap pu bang ko-an lo kedo nanglitum? Nelitum non kadokave ke neli bang ta. Labang ke neli nang lam kaningje choi-edet po, neliphan laso list abang nangpipedet amai hedi. Neli bang nangthandun ni thedet po bang ko-an tong laso amen a-list ketok neli laso list abang nangpi-e ma neli bang chininedetlo labang ke. Oh, lahai ahan lo ma jo? Lake daily market ma hopta market lo lake? Nelitum ladak kebi ke pini hopta aphansi kebi. Hopta ji? Sukrobar arni ni si bi jo. Labangso area, la bojar area ke amen kopilo ante? Ladak ke Nihang Karbi Rongsopi. Karbi Rongsopi di? Ante non laso ahithi kecheng ahut kulat don ko-an doji hene ke nangli kematha ketheklong ateng ke? Neli non kematha ateng pulote ladak arong desi, arleng atum desi chobidun pulote don thomkep ra hini an ke nelitum dak kulat chobidunji. Kalang. Nangli men ke? Neli men ke Kaching Tipi. Kaching Tipi. Ante labangso akemesen atovar nangpaklang lapen labangso choklem oi, lahai choklemlo pulote osomar atum hem sulipo pu nanglitum aphan akeme atovar nangpaklang apot nangli ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan kopi alam lo kipu kangtung ke? Neli kipu kangtung ke lapu henlo la kethe keding atum aphan ne kipu damji abang ke. Nelitum athema ladak ke rong ta rong kimi lang apot. Nelitum choklem chodam pusitame nelitum kheti bati pusitame avedet apot. Lasi bang sir atum si la council kecheja sir atum si nelitum aphan osomar pen pine kecharli puno kadokave puno nanglitum aphan. La non pen nanglitum la sikai sisi ga sitame nanglitum chepangrum non, chebirti non. Lasi nelitum council pen ke nangkeraplo pusi nelitum aphan nangkethan. Lasi nelitum aphan nangrap-iklo. Kalang. Anke ladak bojar committee atum ke bojar kachepangtang atum amen ke koson lo ne? Bojar committee kachepangtang abang ke non amat ke bojar committee kachepangtang abang ke non ko ke mo pen neli roi roi thotpo amen ta. Hangsing Timung pen Bipul Tisso latum si non ko abang ke nangjai la committee abang ke seng-i la. Laso akemesen atovar nangkethan Bipul Tisso pen Hangsing Timung pu alanglitum aphan nangli kopine bihek pen alam than-ikji ma ante? Alanglitum aphan neli kethan ke kipu kangtung ke lason lo, nelitum aphan hedi. Alanglitum aphan choro re un-e, nelitum choro nangji. Athema nelitum aphan ladak along neli kedo kecheng pen sitame hedi. Nelitum sung dopik athema la nelitum aphan nangkether nangkethap lahai anta nelitum aphan do. Sitame hedi nelitum aphan nangkether pusitame la Ikur Tisso pen Thangsing Timung abang nelitum aphan nangpulo. Nanglitum aphan nangpaphophe pulote nanglitum ajat ta nanglitum bidunri. Nanglitum dodun joi tu. Mo eson dak pulote nelitum vangji, nelitum phone aphan phone nangkorinon, nelitum vangpo. Si nelitum aphan nangpu ma hedi ama nelitum nanglitum aphan chorore un-e ajat akesung akeboi sitame nelitum aphan nangrappi. Latum nangrap pen ajoksi non tangko nelitum dak. Ko hithi sitame nelitum chobi thulonglo. Ko lahai hithi chobi long sitame ko nelitum aphan kave rarangse po, latum punji ta latum ave po. Ko la-an sosing ko latum aphan ko rap thuna lang ko ajoksi ko nelitum aphan non nangraplo, nelitum aphan ko non la sakimardet ko nelitum ko pula chobi thulonglo. Nangli men ke? Neli men ke Kache Ingtipi. Kache Ingtipi. Di, te nangli men ke? Kache Rongpharpi. Nangli ke? Rongpharpi atum si ong muna. Di, nangli men ke ante? Rina Tisso. Rina Tisso. Di, nanglitum ke? Nangli ke? Singkha Beypi di. Chorolo. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme kurvangthu, kardom.